Паддзахадон автоинспекцийы сусӕг хъахъхъӕнджыты къордтӕ рад хӕссынц, бӕрӕг кӕнынц фӕндаггон ӕдасдзинад. Ацы хъуыддагмӕ уӕлдай ӕргом аздӕхтой республикӕйы хицауады уӕнгтӕ дӕр. Кӕд статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр, уӕддӕр уавӕр у зӕрдӕхсаинаг. Уӕдӕ цӕрджытӕ дӕр арӕх хъаст кӕнынц, шофырты горӕт уынгтыл сӕхи куыд дарынц, уымӕй. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы сусӕг хъахъхъӕнджыты къордтӕ фӕндӕгтыл рад хӕссынц. Сӕ сӕйраг хӕс – фӕндаггон змӕлды архайджыты ӕдасдзинад. Ӕхсӕвӕй-бонӕй шофыртӕй хӕдтулгӕ скъӕргӕйӕ домӕнтӕ чи нӕ ӕххӕст кӕны, уыдоны иртасынц. Афтӕмӕй ивгъуыд къуыримӕ фӕндаггон пъӕлицӕйӕгтӕ раиртӕстой административон фӕткхӕлдтытӕ. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, хӕдтулгӕйыл ныхмӕ ӕрцӕуӕджы размӕ чи рахызт, светофоры сырх сигналыл чи ацыд, уыцы шофырты. По весенней двигается в сторону Гизельского круга Алании Мол. Три запрещающих сигнала светофора. Закъонхалджыты бафхӕрдзысты административон ӕгъдауӕй. Гӕнӕн ис ӕмӕ сын хӕдтулгӕ скъӕрынӕн бардӕттӕг гӕххӕттытӕ байсой дыууӕ азы ӕмгъуыдмӕ. Фӕндаггон фӕткхалгӕйӕ арӕх шофыртӕ ӕмӕ сӕ бӕлццӕттӕ бахауынц фыдбылызы, баййафынц хъыгдӕрд. Но если машины быстро едут, то, конечно, очень опасно это для детей и для пожилых людей. Все, больше ничего. И шум, конечно, если они едут, то сильно вот визг вот этот, конечно, мешает. Цӕрджытӕ ма арӕх хъаст кӕнынц, шофыртӕ ӕхсӕвыгон хӕдтулгӕ тагъд кӕй фескъӕрынц, уымӕй, уыимӕ ма уынӕримӕ. Когда укладываешь ребенка, очень часто проезжает машина, такой шум бывает, что просто он опять просыпается, его опять нужно укладывать. Ну, действительно, очень мешает, бывает. Уӕдӕ ӕхсӕвыгон уынгты музыкӕ хъӕрӕй чи суадзы, уыдонимӕ тох кӕнын дӕр цӕрджытӕ бафӕлладысты. Музыка мешает, если громко делаешь. Многие музыку включают эти водители, это тоже нехорошо. Надо покой, чтобы у людей был. Они вовсю включают музыку, это же всем неприятно. Тем более, когда человек в возрасте люди, им очень это неприятно. Республикӕйы ӕдасдзинады тыххӕй цы мадзӕлттӕ арӕзт цӕудзӕн, уыдоныл ӕрдзырдтой сӕрмагонд къамисы ӕмбырды. Вице-премьер Томайты Ирбег фембӕлды рӕстӕг фӕнысан кодта статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Аст мӕйы ӕмгъуыдмӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр, фӕлӕ уӕддӕр уавӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу. Были созданы группы скрытого контроля за дорожным движением, которые, передвигаясь по автодорогам, выявляют нарушителей правил дорожного движения и передают экипажам дорожно-патрульной службы для документирования и последующего привлечения нарушителей к административной ответственности. Кроме того, в республике действует система фото-видеофиксации. Установлено и работает 79 видеокамер. 21 из них на федеральных трассах и 58 на региональных и муниципальных дорогах, которые фиксируют нарушение скоростного режима. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ сусӕг хъахъхъӕнджыты къорд кӕй сӕвзӕрд, уыимӕ разы сты. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, фӕндаггон змӕлды архайджытӕ фӕтк кӕй нал халдзысты, ууыл. Очень эффективные меры. Очень своевременно, положительно. Надо ее, видимо, вот, пользоваться тем, чтобы увеличить вот, этот, вот эту меру, потому что она я уже слышал, мы тоже знаем об этом. Она работает, она показывает свою эффективность. Шофырты закъонмӕ гӕсгӕ бафхӕрын къухы бафты цӕрджытӕ арӕхдӕр фӕткхӕлдтыты тыххӕй кӕй фехъусын кӕнынц, уый руаджы. Барадхӕлдтытӕ сисынц сӕ телефонты камерӕтӕй, ӕрбарвитынц сӕ мидхъуыддӕгты министрады официалон сайты «Очевидец» зӕгъгӕ рубрикӕмӕ. Уыимӕ ма паддзахадон автоинспекцийы социалон хуызтӕм, Ӕппӕт хъусынгӕнинӕгтӕм пъӕлицӕйы кусджытӕ се ргом раздахынц. Уазиты Зӕлинӕ, Токаты Сослан, ахӕм хабӕрттӕ.